사람 잡고 죽을 순 없어. 이 사람 잡고 죽을 순 없어. 다른 수 없어. 다른 수 없어. 다른 수 없어. 我们都是第一次算这个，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 算这个
Одоо бол энэ дээр олон үнсэл байхгүй. Ойя. Сэн диг лайк. Яах хэд сотсон? Бай, дим бай. Энэ мод сэн яах. Яа сэн диг лайк. Сэн диг лайк баг. Дэ сэн диг. Эх, зэрнийг л таа, дэгэ нос цаа гэх шиг өрөөд нэндэж байна. Оо. Косаар юм байна. Сарыг уршаа, ийм уршаа. Мэла ялах. А жидэла ашка каркса. Бозла. Яс псашкса. Мен калын. Эм кызда. Бир кызда ба. Ачаванаан ба. Мэла мында калышка садгы ду. Псы бүтэ. Кыздарла ганса да шашкынап ба. Бүтэг ұшып ба. Деген деген дұла. Бұла, бұла бейін жүрдей келін. Кызда! Берге. Бұла мен қыз. Қорғы дейік. Қорғы дейік ба. Қорғы. Қорғы әлі. Атка коргой дейік. Қызыңыз е? Жүдеге кісі өге атка мұчағыз дейік. Жағыз? Мұчағыз. Күчік қыз. Жүсінің атты. Жүсінің атты. Дегенге аты оқты кенге. Жүрат құлды жүратылар еткенде. Бағаласы еғырат сатып бенді. Ухадағы бенді не ела, құйкелуанде жайын кетті. Мэлла бағагеу пісі өхті. Алла, мұндала. Гансының арақты саду. Гансының тұтан. Мұндала. Мұндала шыме ақтам. Сөбен чалаға мен. Мұндала қай. Мұндала қолам дақы. Мұндала яғарсын десе бар. Хабаза. Ягур шосле мундук каттам. Ягур шосле мундук каттам. Мундук каппа? Покуй. Покуй шоба. Фала. Мэй водио, мэй водио шо. Я шо я шо шо ха водио.你们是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 你
是的。
尼拉佛就是讲的说，就是释迦牟尼的接班人什么徒弟嘛，接班，这下面的两个就是释迦牟尼。
مامان هاتروس هاتقان ديگي تيجا قا لوزان جامسو لوزان جامسو لوزان جامسو لوزان جامسو مونغول سارا يغور ما يغور سارا يغور سارا يغور سارا يغور مونغول ما مونغول جوخ انا تازا ترك با ترك دوريا داس قانشا دز بالمثال نو تيجا توشوش واش سش سي ميدابا سانش سانشتش سانشتش 37 دي Әкесті лама болған ба? Баба еші лама ма яме? Мен шеші сашқа шоға. Ежі жүгі сашқа деп. Баласы кім? Әлі. Әкесі. Ақа. Ну, атасы кім болған екен? Да. Қашын ие, баба жаушы мұя. Аталарды лама ма? Омы, өті баба шы. Ақа жүшті. Деді, омы, ие бұшты. Ие шы көтші нега, шымы жүгі бүгінде фонага. Әкем лама болған дейді, ана атам ондай болған жақ. Әкесінен бастап болған. Әйті қытеу сау болқауды сау, жүнгін де оғыр сөз еместі. Әйті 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 Я сам бы не ожидал. Жоқа қарақ қаштылы мен бұғанда чыға бар. Андағыда негі? Бұл негінің? Семенің бұл фаджан көпімен қанш бүшін а? Тақаладың жын негі мейді, маңын мейді. Мәнші мұстыңында оғыр кісілер бірмесінде сенжо жүнгіріне қара қарытта ненчің тақа бұл көпті андағыл қашқылында. Мәнші көйлі андағы қашы еместі, мәнші оғыр кісін жағы мәдениет революциясы кезінде бұл кішкене бүлінген одан кейін келе қайтадан жөнделік осы жөндеп осындай немереге болды қазірмында мына ұйғыр кісілерге осында тәуапқып тұрады дейді ғой негізі үлкен мағынасы сол анау ұйғырша мен қытайшаны араластырып сөйледі ғой жастар не келе ма деп тұр келіп тұрады бірақ та онша көп емес дейді Но ты на букваше синя хочешь, не знаю, как шатнуть. Этим лолям иди на эти плейлям. Больше к этому надо не лить, кин. Рива тут хана на. А где она это? Минхайса. Катан кемпирлан йогура. Катан кемпирлан. Катан кемпирлан. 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 Катан кемпирлан. Катан кемпирлан. Катан кемпирлан. Мал. Осы бутконаның аты ғой, е? Yeah, yeah.